Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum. Ég reyndi alltaf vinum mína, en það kom risastór örn og tók mig á loft. Hverju eru þeir? Þeir eru vinir mínir. Vel lag? Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Er hann lagur? Gera eitthvað við þig eða systir? Það er hann eitthvað vinir mínir. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldið sér. Þetta í grunni sjófun sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Mamma, hvernig komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sennið koma aftur. Þetta meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað er í gangi í lífi barnan okkar? Sjá ekki á það. Ertu skip? Sjönd er ekki okkar til að hafa áhrif á.